Assalamualaikum cuy, jumpa lagi di channel Jang Akmal Story dengan konten yang mudah-mudahan menginspirasi ya. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share biar aku lebih semangat lagi buat kontennya, oke? Happy watching. Oke cuy, apa kabar kalian semua? Semoga semuanya ada dalam keadaan sehat walafiat, amin ya robbal alamin. Nah, kali ini saya lagi bersama bapak-bapak yang sayang anak akan bergotong royong mengecat ulang tempat atau wahana permainan anak namanya Sekolah TK dan TPA Al-Hudoriyah yang berlokasi di Kampung Lengo, Kelurahan Bantarsari, Kecamatan Bungursari, Kota Tasikmalaya. Mau tahu keseruannya seperti apa? Selamat menonton cuy. Untuk bahannya sendiri kita memakai cat minyak dengan beberapa varian warna, ada merah, kuning, hijau, biru, dan banyak lagi. Yang jelas tempat ini akan kita sulap menjadi lebih colorful, lebih berwarna, lebih ceria, agar anak-anak nanti yang sekolah ataupun yang belajar lebih semangat lagi dalam belajarnya cuy. Mantap. Kebetulan yang ada di sini ada Bapak Wiyo, ada Bapak Dedi, ada Bapak Afri, dan tentunya juga ada Bapak Dede selaku yang mengurus logistik bahan yang akan kita gunakan. Juhat itu lagi mewarnain apa Bapak Juhat? Terowongan Doraemon Bapak Juhat? Kebetulan kali ini aku juga lagi santai, jadi aku akan sedikit membantu bapak-bapak semua yang ada di sini. Rak sandal ini rak sandal anak-anak sekolah. Nah, biar ngejreng juga, biar warnanya unik, nggak seperti rak-rak sepatu di rumah. Mantap. Bang Abran sebagai pengawas proyek. Untuk wahananya sendiri di sini ada ayunan, terus ada tempat memanjat juga, ada ayunan bersama juga, ayunan besar bisa sampai 6 orang. Terus ada jungkit-jungkitan, ada seluncuran juga, dan ada lorong keajaiban. Haha, mantap. Oke cuy, mungkin seperti itu proses pengecatannya. Alhamdulillah hampir semuanya selesai, walaupun masih ada sebagian yang belum kita selesaikan, tapi secara keseluruhan mungkin seperti ini hasilnya gitu. Jadi wahananya lebih berwarna kan cuy, mantap. Seperti itu. Mudah-mudahan anak-anak juga lebih semangat lagi dalam belajarnya. Semoga menjadi inspirasi buat teman-teman semua. Terima kasih udah menonton.
Sampai jumpa di lain kesempatan dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam gotong royong.